Qaqortumi inissiat pisoqalisut oquttullu matuiinnarneqarsimasut amerlammata inissiarsuarmi ikuallaqqammersumi najugaqartut allamut inissarsisunniarneqarnerat ajornartorsiutinngorpoq. Uagut taanna kommunimi iliuuseqarfigalugu aallartipparput. Naatsorsuutigivara aamma Namminersorlutik Oqartussat iliuuseqarfigissagaat. Timmissat annerusumik minnerusumilluunniit qinngarneqartartut eqqissisimatittaajunnaarnissaannut sulissuteqartoqarnera pillugu aallakaatitsinitta naalernerani nutaarsiassiissaagut, soorunami aamma allanik nutaarsiassaateqarpugut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Inatsisitigut bachelorinngorniarnermik taallugu Nuummi Ilisimatusarfimmi ukiarumiit ilinniarneqarsinnaanngussaaq. Tassani nunatsinni pisortat sullissinerinut inatsisit aallaavigineqarlutik ilinniartitsissutigineqartassallutik. Taamaattumillu nunatsinni inatsisilerinerup sullissinerullu tungaatigut Ilisimatusarfimmiit iluaqutaalluassangatinneqarpoq. Qamani Ilisimatusarfimmi ilinniartut ulluni makkunani misilitsittaqattaaleruttorput. Ukiualuillu qaangiuppata inatsisitigut bachelorinngorniartut aamma maani misilitsittalissapput. Ilinniartitsiffittut atorneqartarpoq. Ilinniagarmi nutaaq septembarip aallaqqaataaniit aallartissaaq. Nuannaaqaagut aamma Ilisimatusarfiup oqaluttuarisaanerani, nunatta oqaluttuarisaani, inuiaqatigiit oqaluttuarisaanitsinni ilinniagaq una ukiorpaalunngortuni amigaatigineqarsimavoq. Ilinniagaq inatsisitigut bachelorinngorniarfimmik taaneqarpoq, pisortallu sullissinerinut inatsisit nunatsinni atuuttut aallaavigalugit ilinniartitsisoqartassalluni. Nunatsinnimi inatsisilerituut kalaallisut oqaasillit amerlanerulerpata rektorip sunniuteqarluassanngatippaa. Nunatsinnut pingaaruteqartupilussuuvoq sualummik ima inatsisitigut bachelorinngortussat kalaallisut oqaaseqarlutik ima sullissisinnaallersut amerlissammata. Inatsisilerituutut ilinnialerusukkaanni ilinniarnertuutut naammassisimanissaq aamma kalaallisut danskisullu oqalussinnaaneq allassinnaanerlu piumasaqaataapput. Aammali inatsisilerinermik misilittagaqartuugaanni ilinniarnermik aallartitsisoqarsinnaavoq. Inatsisilerinerulli iluani oqaaserpassuit kalaallisut suli nutsigaanngillat. Tamannali Ilisimatusarfimmiit iliuuseqarfiginiarneqarpoq. Det er jo en problematik, vi er meget bevidste om, og er en Unammilligassaq annertoorujussuusoq ilisimavarput. Tamannali unammilligassaq aporfigiinnarnagu ingerlariaqqinniarpugut. Taannami ajornartorsiut qaqittariaqarparput. Oqaannarata saperparput. Ukiarulu inatsisitigut bachelorinngornialertussat nunatsinni kalaallisut oqalulluni sullissinissamut iluaqutaaginnassanngillat. Aammali ilinniartitsisussat oqaatsit inatsisilerinermut tunngasut kalaallisut nutserneqarsinnaanissaannut siuarsaaqataanissaat naatsorsuutigineqarpoq. En tanke med uddannelsen, det er, at de folk også er med til selvfølgelig at udvikle Ilinniakkami ilinniartitsisussat inatsisilerinermi oqaatsit kalaallisuunngortinneqarnissaannik inerisaanissaat eqqarsaataavoq. Maani studiami isersimaqatigaara eqqartuussisuserisoq Ulrik Blidorf. Ulrik, tamassa. Tassa illit Danmarkimi inatsiserituutut ilinniarsimavutit. Nunatsinni inatsisit pillugit bachelorinngorniarnermik ilinniartitaasalernissaq nunatsinnut qanoq pingaaruteqassangatippiuk? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpara nuannaarutigalugu kiisami tassani alloriartoqarmat. Pingaaruteqarnissaa nunatsinnut qularitissartaqanngilaq, annertuumik pingaaruteqalerumaarpoq siunissami. Una aallarniititut isigivara siunissami kandidatinngorsinnaanissaq aamma taanna anguniarneqartariaqassaaq. Kisianni tassa ajornartorsiutit ilagivaat soorlu ilanngutassiami oqaatigineqartoq inatsisitigut oqaatsit kalaallisut suli nutserneqarsimanngitsut amerlasuupilussuusut. Kalaallisuinnaq oqaasilinnut ullumikkut sullissinissinni taama ikitsigisunik kalaallisut oqaaseqartoqarnera, ila nutserneqartoqarsimannginnera qanoq ajornartorsiutaatigisarpa? Annertuumik ajornartorsiutaavoq. Ingammik pisortat avataani, niuernerup silarsuaani, aalisarnerup silarsuaani, assigiinngitsuni tassani. Isumaqatigiissummik qallunaatut tuluttulluunniit allaqqasut, kalaallisut paasitinneqarnissaat taanna ajornartorsiutaavoq annertuvoq. Tamanna qanoq qaangerneqarsinnaassava? Tassa Namminersorlutik Oqartussat Tassani oqaatigisariaqarpara, pingaartitsinerisariaqarpoq ullumikkut-minngaanniit, kalaallisut inatsisinik oqaatsinik nassuiaatitalinnik pilersitsinissamut suliniuteqarnissaanut. Taamatut kalaallit oqaasiinik ikitsigisunik inatsisernermut tunngasunik oqaaseqarnerput kalaallisut. Illit namminerpiaq qanoq malugisarpiuk ullumikkut? Annertuumik malugisarpara ulluinnarni. Kalaallisut oqaluttuusugut, qallunaatut taasavara avokaatit, sisamaavugut. Tassani marluk Inuit Saqitsaaliinermut Eqqartuussiviani suliaqartuuvugut. Annertoorujussuarmik ajornartorsiutigivarput, malugalugulu ingammik aalisarnerup silarsuaani annertuumik nunani allani niuilernikuupput. Taakkullu assorujuk immineq nutsernerit suliarissallugit piffissamik atuinartuuvoq. Tamanna sullitassinnut qanoq kinguneqarsinnaasarpa? Kingunerisinnaavara ajornerpaamik isumaqatigiissut atsiornikuusartut nalugaat qanoq isumalik. Tamakku qaangerneqassappata taava oqartussat qanoq iliortariaqarpat ukua kalaallisut oqaatsit inatsisernermut tunngasut kalaallisuunngortinneqarnissaat eqqarsaatigalugu? Massakkut soorlu una bachelorinngornissaq sitsip aallaqqaataaninngaanniit aallartilerpoq. Taanna aamma eqqarsaatigalugu pisortat sukkanerusumik pingaartinnerulugulu kalaallisut inatsisit oqaatsinik pilersitsinissaq suliarilertariaqarpaat. Eqqartuussisoq Ulrik Blidorf, qujanarsuaq maanga takkussinnaagavit. Ilissilu. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma danskit ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen ippassaq ataatsimeeqatigiinnerminni eqqartugaasa ilagaat Danmarkip nunattalu aningaasatigut politikkikkullu inissisimaneri. Naapisimaarnitsinni eqqartukkatta allat ilagaat Kalaallit Nunaata Danmarkillu EU-mut aningaasat pillugit isumaqatigiinniarnissaanni tuluit nunaata EU-miit ilaasortaajunnaarnerata kingunerisaanik unammilligassat assigiinngitsut. Tassami tuluit EU-mut ilaasortaajunnaarnerat Kalaallit Nunaannut aamma sunniuteqartussaassammat. Kim Kielsen aamma Lars Løkke Rasmussen tusagassiuutinut nalunaarumminni erseqqissaapput. Taakku eqqartugaasa allat ilagaat avatangiisit pillugit taamatullu nunatsinni upalungaarsimanissaq pillugu suleqatigiinnissat. Angutit assammik arsarlutik unammersuarnissaannut Pan Am 2018-imut Nuummi aasaru juunimi ingerlanneqartussamut pilersaarusiornermik aqutsisuussaaq Nuummi timersortartunut efterskolemi pisortaq Poul Petersen. Nunatsinni assammik arsarlutik unammersuarnissat maannamut annertunerpaartaanni timersortartut allallu katillugit 250-it missaanniittut Nuummut tikittussaasut naatsorsuutigineqarpoq. Unamminerillu 42 juunip 15-ianniit 25-ata tungaanut ingerlanneqartussaassallutik. Unammersuarnermi holdit pitsaanerpaat pingasut nunarsuaq tamakkerlugu unammersuarnermut aappaagu pisussamut toqqaannartumik angutissapput. Siorapalummi qimmit nappaalallutik toqoralersimanerat Avannaata Kommuniata nunaqarfimmilu innuttaasut ernummatigaat. Qimmit maannamut tallimat napparsimallutik toqusut Siorapalummi kommunefoged KNR-imut oqarpoq. Avanersuarmi Siorapalummi qimmit nappaalalersimasut Avannaata Kommuniata ippassaq nalunaarutigaa. Siorapalummi qimmit 100 missaanniipput ilaqutariillu tamarmik isumalluutigeqisaminnik qimmeqarlutik. Kommunefoged naapertorlugu nunaqarfimmi qimmiaraq toqqutigisussaasaminik napparsimasoq juulli sioqqullugu siumorneqarpoq. Qimmiaqqat sisamat qimmerlu inersimasoq ataaseq napparsimallutik maannamut toqoreersimapput. Sanngiilliartortut inuit oqaatigisarpaat taavalu aamma inuit allat qimmiat noqartutut iseriarluni taasut suinnaariarlutik taamatut assigiinnginnamik tusartakkakka malillugit. Ilaasa sanngiilliartorusaartut ilaasa tassanngaannaq toqqutigisaraat. Nunatsinni savaatillit qimmiisa kalaallillu qimmiisa tamarmik akiuussutissamik Namminersorlutik Oqartussat akiligaannik kapineqartarnissaat inatsisitigut 2016-imi peqqussutaalerpoq. Qimminulli inatsit nutaaq kommunip Avanersuarmi piviusunngortikkuminaatsikkaa Avannaata Kommuniata tusagassiuutinut nalunaarumminni nassuerutigaat. Soorunalimi qimmigut kaperusuttaratsigit. Kommunit allaffiini apersuijuannartaraluarpugut kapuutissanik qaqugu tikittoqassanersoq, tikittoqarneq ajorami. Uumasunut nakorsaqarfiup Siorapalummi qimmit suna nappaatigineraat maanna oqaatigisinnaanngikkallarpaat, Avannaatali Kommunia nappaalalersimaneq akiorniarlugu Siorapalummut misissuiartortitsisoq misissuiartortorlu qimminut akiuussutissanik nassartoq Uumasut nakorsaqarfia KNR-imut paasissutissiivoq. Allarluinnarmut. Qaqortumi inissiat pisoqalisut oquttullu matuinnarneqarsimasut amerlammata inissiarsuarmi ikuallaqqammersumi najugaqartut allamut inissarsiunneqarniarnerat ajornartorsiutinngorpoq. Kommune Kujallermi borgmesteri Namminersorlutik Oqartussanut ikioqqulluni maanna saaffiginnissuteqarpoq. Ningi arlalipassuusi aamma suliaq. Kommune Kujallermi borgmesteri iliuusissaaleqivoq. Maani Kommune Kujallerminngaanniit Namminersorlutik Oqartussani attaveqarpugut saaffigalugit paaserusullugu pilersaaritaaqqanik isikkeqarnersut. Blok J-p juulliaqqami ikuallatsinneqarnerata kingorna inoqutigiit 18-it inissaaruttut inissarsisunneqarnissaat saaffiginnissutigineqarpoq. Isiginnitsigisaaginnanngilarput aamma arlaatigut imaanna nalaasartik pillugu pisariaqartitsinermut oqaloqateqarnissamut aamma ikiuigasuarnissamut aamma peqataavugut. Qaqortumilumi inissiat pisoqalisut oquttullu matuinnarneqarsimasut amerlammata Blok J-imi. Una inissiat ilaa ineqaraluartut ilaata allamik inissarsinneqapallannissani ilimaginngikkaa ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Inissiarpakulu najugarineqanngitsut amerlagaluarput kisianni oquttut aserfallannikut tassa taakku kisimi ineqarunanngitsut. Illup eqqaaninngaanniit illuminngaanniit. Qaqortumilumi Tasersuup Atuarfiani pisortaq tullersortaalu. Vakantimiisimasinnaagaluarpugut. Naammaginartumik inissaqannginnertik pissutigalugu illoqarfimmut allamut nuiginnartariaqalersut pillugit decembarip qaammataani aamma ilanngutassiaqarpugut. Tassa imaakkami inissaarukkatta illoqarfik qimattariaqalernikuuarput. Blok J-imilu ikuallattoqareernerata kingorna inissiaq 25-nik inissiartalik inuerutsinneqartussanngormat Qaqortumi inissiarsuarni inissiat Namminersorlutik Oqartussaniit pigineqartut matuinnarneqartariaqalersimasut 193-inngorput. Utaqqisorpassuasiisa nalunngilara. Taamaammat inissarsiusinissaq borgmesterip aamma ajornakusuusangatippaa. Naluneqanngitsutut inissiarpassuasiit ukiuni tulliuttuni kingumut qiviaraanni. 100 sinnilippassuasiit taamaasillutik inuerutsinneqarnikuullutik sanaartornerlu uninngasimammat iliuuseqarfigineqavittariaqalerpoq. Inissiarpassuit matooraannarnikut aamma siusinnerusukkut saaffiginnissutigineqarsimapput. Naalakkersuisut oqaloqatiginerani aamma oqaatiginikuuara inissaaleqinerujussuaq maani iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Inissiarpassuasiit oqumut eqqigaangakkit aserfallassimanerujussuit pissutaallutik sanaartornerlu uninngasimaqimmat. Kommune Kujallermi inissiaatileqatigiiffik Kujallermi Illuutit A/S ukioq manna ukiunillu tulliani inissanik nutaanik 40-nik sanaartussalluni pilersaaruteqarpoq. Uagullu taanna kommunimi iliuuseqarfigalugu aallartipparput. Naatsorsuutigivara aamma Namminersorlutik Oqartussat iliuuseqarfigissagaat. Kommune Kujallermiit saaffiginnissutigineqartut pillugit Namminersorlutik Oqartussani ineqarnermut naalakkersuisoqarfik ineqarnermullu naalakkersuisoq oqaaseqartinniaraluarpagut, ullumili tamanna iluatsinngilarput. 북남 고위급 회담이 1월 9일 Korea Avannerliup Kujalliullu akornanni silaannaq nillertoq timersortartut kissalaarnerutilerpaat. Avannarlermiummi Kujallermi ukiuunerani OL-ertoqarnissaanut aallartitaqartussanngorput. Aammali ilaqutariit nunat avissaarsimanerannik avissaartitaasimasut naapeqqinnissaat nunat taakku marluk isumaqatiginninniutigilermassuk neriuuteqarneq annerulerpoq. Kujalleq Avannarlerlu 1953-imili avissaarmata ilaqutariippassuit aamma avissaartitaapput. Maannali kinguleruttut 60.000 missaanniittut utoqqalisimaqaat. Nunami taakkua marluk akornanni ilaqutariit kinguleruttut 85 procentii 70-it sinnerlugit ukioqartut Røde Kors allappoq. Ilaqutariit avissaartitaasimasut naapeqatigiissittarnerini 1985-imi aallartittumi 21-eriarluni naapisitsisoqarsimavoq. Schweizimi sisorariartarfiit ilaanni Zermattimi takornariat 13.000 missaanniittut nikeriarsinnaajunnaaqapput. Apersuarneratami kingunerisaanik qiimuttuitsut aqqutaat aqqutissaajunnaaveqqapput. Takornariallu ingerlaqqinnaveertut ilaat qulimiguulinnut ilaallutik angerlamut saannissartik toqqarpaat. Apersuarsimanera inunnik ulorianartorsiortitsisimanngitsoq oqartussat nalunaarutigaat. Sisorariallu apersuarsimanera peqqutigalugu sisorarsinnaanngikkaluarlutik puigunaatsorsipput. Nee, es war eigentlich nicht dramatisch. Die Infrastruktur in Zermatt ist sehr, sehr gut. Aamma taama uisakajaartiginngilagut. Zermattimi attaveqaatitigut aaqqissuussaaneq ajunngilluinnarpoq. Hotelimilu isumagilluarneqarpugut. Sisorarfiit matuneqarmata sisorarsinnaajunnaaraluarpugut nipaassuarmiuugulli. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Uku naajat tulukkallu tamatta arlaatigut isummerfigisarsimavagut, maannali eqqissisimatittaanerat atorunnaarsinniarneqalerpoq ukiunilu tallimani piniarneqarsinnaalernissaat sulissutigineqalerluni. Takusinnaasatsitut eqqissiivillutik nererujoorput, siunissamili eqqissisimatitaajunnaartussanngornerat sulissutigineqarmat siunissami ikileratarsinnaanngorput. Tulukkammi naajallu ukioq naallugu ukiuni tallimani piniarneqarsinnaanngornissaat Naalakkersuisut maanna tusarniaassutigaat. Ukiut tamaat naallugu piniarneqarniarluta tassami. Ajoquteqanngilaq piniagaanissaa taama maani illoqarfitsinni asuli ajoqutaannaappoq. Aalisartummi tulukkat naajallu sulinerminni akornutigisarpaat. Ningitsilluni ningittakkanut naateqqajaasorujussuusarput soorunami naatinnikut morsungullutik toqusarput. Eqqissisimatitaajunnaarnissaallu pisariaqarsorineqarpoq. Tassami eqqarsarnartarpoq sooq taakku piniagaanngitsut. Immaqaluunniit sumut arlaannik atorfissaqartippagut eqqarsarnarlugu. Tulukkat naajallu eqqissisimatitaajunnaarnissaannut Partii Nalerameersup Anton Frederiksenip siunnersuutaa Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni naliliiffigaat akuersissutigalugulu. Tamannalu aallaavigalugu Naalakkersuisut maanna tusarniaaleruttorput. Siunnersuuteqartut toqqammavilersuutaat inuiaqatigiit ilutsinni piliniarnermut assigiinngitsutigullu illullu eqqaani pigisanut innarliisaqattaarnerat takornartaajunnaarnerat kingunerani immikkut iliuuseqartitsiniarnermut taanna tunngaveqarpoq. Tulukkalli naajallu illoqarfiup iluani piniarneqassappata immikkut akuersissuteqartoqarnissaa pisariaqassaaq. Kommunit aaqqissuussinerat kingunerani politeeqarfiit akuersissuteqarnerisigut seqqortaarsinnaanermut immikkut akuersinneqartut aatsaat taakku inoqarfiup iluani seqqortaarsinnaatitaapput. Ikilisarneqarnissaallu piniartuullunilu aalisartuusup isumalluarfigaa. Kisianni ikiliimisuugunik ajoqutaavallaarunnaassaagaluarpoq. Tulukkat naajallu eqqissisimatitaajunnaarnissaannut tusarniaaneq februaarip ulluisa aqqaneq-aappaata tungaanut ingerlanneqassaaq, tamatuma kingorna qaqugu piniarneqarsinnaalernissaat nalunaarutigineqarumaarluni. Tassalu ullumikkut pingasunngornermi Qanoruukkut takutikkusutagut. Nutaarsiassat allat knr.gl-ikkut atuarneqarsinnaapput. Aqagumut silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, Olivia Iviup tamanna saqqummiutissallugu, unnussiorluarisi.